Tanyoe uroe nyoe nyang leubeh gét meunoe. Jangan mengeluh, lebih baik menangani. Jangan menyerang, lebih baik membantu memperbaiki. Uroe nyoe meunoe. Diketimbang tapeusalah gob, leubeh gét tapeugah salah droe. Ketimbang tapareksa salah gob, tapareksa teupat salah droe, teman-teman. Ketimbang geutanyoe tameungeuluh ateueh gob, sikap-sikap ureuëng laén, leubeh gét tameungeuluh ateueh sikap droe, teman-teman. Sabab meuseu tapeugah gob seumeungeut, leubeh gét tameungeuluh droe teuh lôn pakon ngeut. Sehingga peungeut gob. Meunyoe tanyoe droe teuh hana ngeut, pane peungeut lé gob. Jadi peugadôh ngeut droe mantong, insya Allah hai peungeut lé gob. Hai tanyoe meunyoe tapeusalah gob, mangat hase nyoe salah gob, gob pih na salah, tanyoe pih na hase. Keuneuk buet nyang salah orang lain. Salah kita di mana? Nyoe peureuseh rakyat. Pane na, sabe-sabe keunong peungeut ku. Mulai manyak thon keu maté keunong peungeut sabe-sabe. Mungkin roh jih dapat teh lé. Nyang gadoh peugah brok gob nyan. Beutôi peugah, ata ngeut lom. Ya, beutôi ka beutôi. Tak parah ya lo, leupah ngeut, sabe-sabe keunong peungeut. Kiban cara bèk ngeut lé, nyan leubeh gét. Jadi, peupuléh ngeut droe mantong, insya Allah gob hase peungeut deh. Karena droe teuh ngeut, maka keunong peungeut. Ha, maka uroe nyoe leubeh gét inoe meunoe, tapeupuléh ngeut droe, tapeupuléh peungeut umat, insya Allah umat nyoe han keunong peungeut. Cuman trok geutanyoe tukang peupuléh ngeut mantong ngeut. Nyan sabe-sabe keunong peungeut. Pulang ureueng jih. Ya. Ya, lôn kira kampung tadi, hana peureulèe meusalah-salah gob. Karena meunoe, nasib geutanyoe tergantung geutanyoe. Meunyoe geutanyoe layak menjadi manusia nyang keunong peungeut, akan keunong peungeut. Jadi, buatlah diri menjadi manusia yang tidak layak ditipu. Karena tapeugah persoalan pemimpin, payah taeu ilèe. Tanyoe na layak untuk dipimpin lé ureueng gét? Ya? Meunyoe ka layak akan gét. Man meunyoe dubnoe geutanyoe, ka jeuet nyan. Sesuai. Hai meunyoe dek nan peurumoh kheun ka jeuet nyan lakoe. Meunyoe dek nan lakoe kheun ka jeuet nyan peurumoh. Pakiban tanyoe biasa peureulèe putroe aneuk raja. Maka geupeugah di hinan muphom tanyoe peugah lé Nabi, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Fayabtalihumullahu bi salasi baliyatin." Trok bak saboh zameun, umat nyoe jipeujiôh droe dari ulama dan fuqaha. Maka neubi bala lé Allah lhèe boh bala. Pertama, usaha hana beureukat, peumimpin zalém, óh lheueh nyan maté hana lam iman. Peue sabab? Umat jiôh ngon ulama. Cuma watèe jiôh ulama, langsung tapeusalah aju. Si salah umat jipeujiôh-jiôh droe. Bèk meunan, soe salah. Kadang, oh, salah nyang na ileumèe pih salah. Bat salah, bat kan beutôi ileumèe, bat meukat ileumèe salah. Boh lagèe tapeugah baroe laju, mangat that tateugong kuah pliek. Tapi kadang tutong-tutong tapeulèe laba hai, itu oh rasa mangat. Meutèe-tèe abah tu. Memang na mangat, oh mangat tutong. Peuleupi je ilèe haji baru mangat tapajoh. Adak beumangat that, meunyoe tutong-tutong that, hana teu'oh nyoe mangat. Nyan beumaté hai pajoh lé deungon. Tapeugah cit, mangat makanan tadi, hai pajoh. Padahai ka itong depu langsong laba. Hana taboh lam piréng lé tapeuleupi. Meunan lah, meunan lah kira-kira. Ha? Itu yang maksud dengan strategi. Karena pakon? Tanyoe tateupeue dari haba Nabi, pakiban strategi Nabi neupeusukses agama nyoe. Neupeusukses sahabat, sahabat Rasulullah hana keuluar dari peuet boh keulompok. Kalau tidak alim, muta'allim. Kalau tidak muta'allim, mustami'. Kalau tidak mustami', muhib. Pencinta. Ureueng nyan pakriban strategi merubah. Kalau tidak alim, dia menjadi muta'allim. Kalaupun tidak muta'allim, orang itu menjadi mustami'. Kalau tidak mustami', muhib. Tapi jangan diserang, dihancurkan, disakiti. Mereka juga manusia. Punya perasaan. Jangankan ureueng laén, aneuk nyang tabi bu meunyoe tasakiti beungéh jih. Karena dia seorang manusia. Meunan lah kira-kira. Pandai-pandai meuniti bui. Ha, artinya, wajadilhum billati hiya ahsan. Wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Arti jih, buatlah nilai dakwah lebih baik daripada dakwah kejahilan. Yang jahil mendakwahkan kejahilan, tapi ilmu mendakwahkan dengan cara yang lebih baik dari cara orang jahil. Yang sesat mendakwahkan kesesatan jauh lebih baik caranya ketimbang yang benar mendakwahkan kebenaran akan kalah. Nyoe keuh nyang maksud neupeugah lé Imam Nawawi, "Al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam." Maka ureueng bangun pemikiran yang strategis, baru dudoe mampu bersikap sikap yang strategis. Nyoe yang paling penting. Mengeluh tidak akan menyelesaikan persoalan.